wan chung kasaba de ganang khawi manai sengjoto na rangri ganang na musung na musung honke o video no paithak jora nagi ang je mansa kasa kothmane bising buji na ni saitung nai tai norok o kothma no je mansa bkharoi khnana ni saitugdi please kasa na koimu kebo haime comment ukta khadi sa eka sadi tamoke ang kosto khai na o video no sanamani hindi ke khnanya le siwanu o chigon sa kothma no khoroksa kaijak bwrui bo nokni ongkhori naimani brokni nokhlawo bura khorok tamna asugui tongjak nukha bo khorok tamno na sinimaliya haipona bo saka ang norno kebono sinimaliya phaji nogo hapaji henka jotona nokhla rogo asu tongo nokhe to nogo hapaji mahanai bile haida henko bura rok saka nok malik nogora tong hanai o bura rok henke o burini busanya nogora tong hanai sengka henko buri saka bo nogo koroi phataro thangjak hanai henko bura rok saka haike seng habui mangla abur yaglo busai saring khe nogo kipli phaikya te bura khorok thano bo boni nokhla nukha henke bihik no sengka o bura khorok tam sabsa bro nogo habui me da hanai henke bihik busainyo bebak saikhnarka apruka busai dai kha bihik no akon thangni tabuk sawisi ang phaikya hanai henke bihik o bura rongo sawikya nogo phaji nok malik phaikya hanai henke brok saka seng hagi habui mangla o buri senguka tamoni tabuk tamunguka abura khorok thamni bere khoroksa bura saka seng khorok thamni bisingo khoroksani mungrang tai khoroksani mung tongthai ani mungka hamjangma tabuk noro bisingo thangai saladi seng khorok thamni bisingo sabuna habrana musu abur yagulo o bhik busanya beba kokkrok saikhinar baikya henko kokkhna keno busai blai tongthojaka tai saka henke seng tongthano ringsinai haike seng ganang khawi thangnai haipona bihigeng jagya obungla seng rangno sitinga nangnai ni sauka bihi aing borni busaje boro kok salaimaro beba khnai tong henke busaje phai saka nok dang wanchunga phai seng hamjongmo sitinga nangu haike sini nok hamjongmo bai kuplong ngana henke boro wanchugui salakya da konke seng sini sajongni kongna nala sinai hina abur yagulo bihigno busai daika thangni ke hamjongmo no sini nogra songoi tubusidi o bihik nokhlaw thangai sengikya norni bisingo hamjongma sabani mung bro noga hapaji nung sini nokni nogara henke hamjongma basawoi nok bukha khimi phai tongkha haike tai khorok nei rangwai tongthaibo hamjongma nei log logi himi phaikya henko buri wana jak thangka tai saka angba hamjongma no simisi ringu norok khorok nei tama bin log logi phaikya sa hagiba puila norok jotona habai man khamlasa aro tai tamni sabna habra musung yahnai tongsa henka henko bura rok saka nung tumuno rang eba tongthane ringke tai khorokni nokhlawno tongkhamu haipano norok hamjongno ringkhaba sengknibo ma phaikya tamoke hamjongma je jaga thango arno sumo ma thango hunai obura rok saka haike borok khorok tamno noga hapka langma bai gdalja youtube channel ang semon hamjongma je jaga tongo aro rangbo tongnai tongthai jaga bo tongnai hamjongma je nukhungo tongo aro bebak tongnai tamoke nukhunga hamjongma se tonga nangu hamjongma koreki rang busa tongthai jaga rok tongphano se korebe baksa aboro muitu narakdi hamjongma joto jaga no tonga nangu hamjongma tongke tai kunu wana na nangi aw kha khayu norok jotona hamkeno o kothmane bisingtei serengmung ban khana nei tumunu bujiya khonke comment khai sengei manu tai video no sajake like te share khainan tapaudi tamoke norni kase like share no ano video khaimani bthai tumung no channel bai korngai tongna musungon ke channel no tabuna subscribe khai gana ni bell icon sinai all select khai redi hambai।